Estás escuchando la oración de hoy, lunes 26 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Divino Padre, esta hermosa mañana me presento ante ti lleno de gratitud por el descanso del fin de semana que me concediste y por todas las bendiciones con las que colmaste mi vida. Gracias, mi Señor, porque hoy me permitiste abrir los ojos para apreciar tu maravillosa creación y levantarme entusiasmado a vivir una nueva semana que, sin duda, será de mucha dicha. Quiero vivir esta nueva semana con un corazón lleno de alegría, optimismo y bondad. Precioso Dios, permíteme ser instrumento de tu obra. Tú conoces mi vida y sabes cuánto me haces falta. Por favor, escucha mis súplicas y mira mis necesidades. Te suplico que seas tú consagrando mi vida y mi alma a todo lo que es bueno y permite que mi espíritu se colme de bendiciones y bondad. Padre amado, si en algún momento de esta semana llegase a presentarse alguna dificultad en mi vida, te pido que me des sabiduría y valor para afrontarlo con prudencia. Permíteme persistir en aquellas cosas que considero difíciles y recuérdame a cada momento que las grandes victorias requieren de gran esfuerzo. Cólmame de tu paciencia, bondadoso Señor, de tu alegría y sobre todo de tu amor, para saber lidiar con las pruebas que enfrentaré en las horas que se acercan. Asimismo, Dios de mi vida, te pido me protejas a mí y a mi familia de las acechanzas del enemigo. Cúbrenos con tu manto bendito y nunca permitas que el egoísmo o la envidia manchen nuestros corazones. Padre Celestial, por favor, aleja la tristeza y la enfermedad de mi hogar. Ayúdanos a realizar con éxito cada una de las tareas que tenemos por delante, pues si tú estás con nosotros, nada ni nadie podrá estar en contra. Orienta nuestro andar por el camino correcto, que cada paso que demos nos acerquemos más a ti y permanece siempre a nuestro lado para poder superar con inteligencia y dignidad los retos que se puedan presentar. Gracias, Señor de piedad, por darme tu perdón todos los días, porque a pesar de mis culpas y errores, me amas con tu amor inmenso y puedo correr hacia tus brazos, Dios de misericordia, para que me restaures y me perdones. Padre Todopoderoso, por favor, permite que en esta nueva semana tu divina presencia brille con fuerza en mi vida y también en la vida de mi familia, como una luz hermosa que ilumina nuestras jornadas y orienta nuestro destino. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria,
por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pídele al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.